cüzdanım vardı ve cüzdanımın içerisinde tabii bir miktar nakit vardı. Kredi kartım vardı, nüfus cüzdanım vardı. Yani düşünebileceğiniz bütün önemli evraklarım o çantanın içindeydi. Hafif yağmur yağıyordu. Ben de iyi hissetmiyordum kendimi. Yorgundum. Nispetiye metrosundan indim. Islaktı. Çantamı çıkarmışım. Yani besbelli ki sonradan hatırlıyorum ben bunu. Ve o treni beklerken yana koymuşum. Ve tren gelince de anladığım kadarıyla çantayı orada bırakmışım, trene binmişim. Ve düşünüyorum, ay artık ne gibi sorunlar çıkacak başıma şeklinde. Ramazan Bey orada görevliymiş. Dedim ya böyle bir şey oldu. Baktı, tamam hocam siz buyurun oturun şöyle dedi. Oturun hocam dedi. Ben dedi takip ediyorum dedi. Gülerek geldi, hocam dedi Nispetiye Müdürlüğü'nde çantanız dedi. Dedim Allah evet tamam öyle. Nispetiye Metro Müdürü Bülent Karahan son derece efendi, kibar. Kim getiriyor dedim. İki bayan getirdi dedi. İsimlerini söylediler mi? Hayır dedi. Böyle bir teşekkür ettim. Allah'ıma şükrettim ve çıktım. Dedim gurur duyuyorum ya. Elektronik adresimi verdim. Adınıza imzalı kitap göndermek istiyorum dedim. Son derecede bilinçli bir şekilde hizmet ettiler, yardım ettiler. Gurur duyuyorum ve buradan yeniden hem onlara selam gönderiyorum hem de onları yetiştiren anne babalara ve emeğe geçen öğretmenlere selam gönderiyorum.